Ya marhaban ya nurul aini, marhaban Zaza Husaini, marhaban marhaban. Marhaban ya marhaban ya nurul aini, marhaban Zaza Husaini, marhaban marhaban. Orang Pak sewat. Sampai kaget si orang itu. Berhenti bang, berhenti, gua kata berhenti, berhenti. Emang kenapa? Pagi-pagi udah repot di kampung gua. Iya. Lu nggak tahu di dalam lagi ada acara. Oh, lagi ada acara di tempat abang. Iya bang. Waduh, sebelumnya mohon maaf nih. Ya. Kedatangan ayah sama Juragan Kiano kalau mengganggu abang. Sebelumnya ayah ucapin bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Bang. Iya bang. Kayu gelondongan, kayu cendane itu kayu dibikin papan. Iya. Bang, ini rombongan datang dari mana nih? Yang namanya Cengkareng kudu sopan. Oh, jadi kalau Cengkareng banyak jawarannya bang. Iya. Tadi juragan saya ada Kiano berbisik katanya. Ya. Makan prasmanan tempat orang kondangan makannya di atas kursi. Ya. Kalau ayah bersama rombongan nih, Bang Kiano lupa kondangan ucapin kata permisi. Tuh. Bang, Ya. orang tua umpama keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksud lo? Ayah datang bersama rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, perkara terima entar dulu bang. Yang namanya Cengkareng banyak jawara, banyak ulamanya, banyak kiainya, nggak sembarangan masuk bang. Oh begitu. Iya bang, bang, mangga kue ini matang tengari, jangan dipetik-petik sama dahan-dahannya. Kalau lu datang kemari, gue pengen tahu apa dan tujuannya. Jadi abang belum tahu dan tujuannya bang Kiano datang kemari? Iya bang. Pagi-pagi kita udah dibilangin. Iya. Ya sama tuan rumah. Hah? Iya. Iya, Bang. Suruh nganterin Bang Kiano. Bang, kata Bang Kiano ada siang, ada malam. Ada rembulan, tentunya ada matahari. Iya bang. Kalau bukan lantaran nih Bang Kiano mau duduk di dalam, nggak bakal saya anterin datang kemari. Oh, jadi lu para centeng anterin juragan lu duduk di dalam? Atau iya duduk di dalam. Waduh, nggak sembarangan bang. Hah? Bang, ikan ditutup di pinggir empang baik-baik kena uratnya. Perkara duduk udah gampang, kalau di sini ada syaratnya. Jadi kalau masuk ke dalam ada syaratnya? Ada syaratnya bang. Nggak usah khawatir, Bang Kiano udah siapin. Iya. Sama bapaknya, sama emaknya. Bapak emaknya. Tadi saya ngeliat lagi nukarin. Nukarin duit. Sendalnya ketuker. Aku mau beli duit. Iya, soalnya masih palsu. Duitnya banyak. Iya, Bang, ke Tanah Abang beli lima, jangan lupa sambal kecapnya. Ya. Kalau emang itu abang mau sebutin apa persyaratannya? Dia pengen tahu syaratnya, kasih tahu nggak? Iya. Emang kata Pak Isal sound system. Bilang sal, gue belain sal. Iya. Apa kata dia? Bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mata nyari menantu. Nah. Pasang kuping biar terang-terang nih. Ada misalnya jago-jago satu persatu. Right, tahu? Ya salah. Atau temen gua. Buset. Ini. Oh, jurusnya hadepin jago abang satu persatu. Iya bang. Buset, coba saya mau lihat jagoan abang. Jago gua. Iya. Yang kecil, si cabai rawit. Tadi jagoan saya mana ya? Ada satu. Mana dia? Tadi yang pakai baju. Nah, oh, no, jangan saya no. Ini. Iya. Waduh, jangan di sono aja. Ayo, kita adu. Jangan saya. Bingung ya. Bingung ya. Ayo, ayo, aku mau tiga kali, tadi nggak? Ah, kita berani nggak jangan nggak? Tuh, dia malah berdua nggak berani. Kalau dia takut. Ayo tong, Woi, tong, silat tong, silat. Tunjukin. Bingung dah. Udah lu mundur ke tanding apa muka lu? Ayo. Dipanggil mama. Aduh, enggak, kalau dia silat yang mendingan aja mainnya udah ngerokok kantong. Duit. Bagaimana bang? Nah, ini jago gua. Mana? Ini jagonya. Mana jago lu? Buset, ini jago yang ini. Lawan. Bang, lu dengerin ini bang. Kita balik. Lu dengerin ini bang. Pohon cemara batang lurus kepangin bergoyang-goyang. Iya. Yang begini dibilang jawara. Buset, badan kurus gua tiup sama dia. Buset, tiup doang lu. Tahu. Ya. Bang, tangan tangguh lintang, awan tinggi bulan berkawan bintang. Lu kalau maunya menantang, udah gue suntil dia tentang, gue masukin gunung batang. Gudeg tarik. Iya. Mundur, Bang. Oh, ini lu mau mundur. Iya. Waduh, semangat baru udah habis juga. DP duluan. Apa DP dulu lah. Rumah dulu aja. Ini enak Bang Sam gua. Oh jadi belum main udah minta duluan. Gara-gara kesaweran dari Bang Sam. Tuh. Nih. Loh, juragan gua. Gimana ini? Bang, balik Bang Sam, Bang. Emang juragan gua doang. Ada lagi. Oh. Juragan gua. Gelar. Cari juragan lu. Buset. Tuh, alhamdulillah itu. Dari juragan kita. Namanya masih ada. Lawan. Bapak siapa namanya? Lanjutin, buset. Kata Bang Sam punya dendam berdarah. Tuh, Bapak Sam ya. Habisin. Nyari lama kan. Nyari. Oh. Lu kalah. Kalah udah. Kalah. Ya. Lu habis makan durian ya? Bisa malah. Itu bau amat. Gua mau itu dia. Oh, bayaran kurang gojek aja malah mulu. Halo, Man. Masih sanggup? Bang, masih ada nomor 2, Bang. Kasih yang ono, suruh maju. Tuh, gua boleh goceng lumayan. Tuh. Iya. Habisin Bang Bilal ini hari mah. Saya kayak tukang maunya. Udah lu berantem aja otak. Iya. Yo. Udah menang Bang Bilal. Biarin. Pokoknya harus samping pukul aja udah. Iya. Awas. Dia belum tahu Bang. Kemarin jagoan saya usia 15 jahitan. Oh, dibacok. Ketimbang teh. Beli bangunan kali. Ayo Bang, lawan Bang. Ayo tolong. Jarin bilang lo. Ayo bini. Awas. Gimana aja kalau udah kalah Bang? Enak aja. Ya. Ibarat pertandingan Bang masih sering 1-1. Ya. Iya. Lu kalah pulang lu. Lah, masih banyak jagoannya Bang Kiano. Ada lagi. Milih mau yang mana? Lalu gue boleh nih, gue boleh. Ayo Ban, lawan Ban. Mana? Ayo. Wah. Lo coba. Jadi dia berlima kita bertiga gak jadi. Ini berantem gua. Berantem. Woi, bayaran udah habis. Kalau gua berantem, tenang aja tong, kita berantem. Tenang tong. Nah, gantian lu. Ini gua adu. Aduh. Bayaran udah habis lagi. Nih, lu sini berantemnya gua nih. Serius masih berapa itu? Biar gua mah tambahin tawiran aja lu. Awas. Hari ini mah siapa yang paling gua tabok? Iya, neng tabok. Siap. Tabok lu. Tabok gua. Minggir dong. Oleng. Gua lagi megang mic. Hari ini mau MC tuh gua pukul hari ini. Buset, gua minggir deh. Ini hari buat Bang Kiano gua belain. Apaan? Bagaimana cara Bang Kiano harus duduk di dalam? Gua dalam mau ngapain lu? Gua duduk di dalam. Dalam kan. Di dalam. Ini maksud gua itu. Oh, ngopi. Gua ngopi. Nah, pasang. Ngopi udah. Bang jalan-jalan ke Pondok Gede. Ambil tikar tolong sarap. Iya. Ini hari gua nggak takut yang badannya gede. Satu-satu gua bang gua kamparin. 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 Kata lu tuh. Kata gua. Kata gua barusan. Oh, kata abang. Ya. Tetap abang bersikeras nggak ngasih jalan. Tetap keras giginya. Kepala. Kepalanya. Kepala keras. Kepala. Iya. Gigi kena gua PA. Oh. Eh jangan ketawa doang, nyawer lah. Dapat 2 juta gua belum berhenti. 2 juta. Loh, gua ini kata lu pamilis. Saweran dari juragan gua doang. Juragan gua mana ini? Weh, pikir. Bukannya apa besok hari Senin, Pak. Tuh, timbalin dong. Timbalin. Lu berani? Dorong. Ayo, kawan. Oh. Ambil. Nah, lu mah kagak hidup. Gua duitnya anak ojek mah ini 200. Oh. Ayo dong, lawan dong, lu kesabar menyatu. Oh, ayo dong, 800.000 om. Ayo, 800.000. Masih kurang 15.000. Oh, nggak hidup duit cuma. Iya, itu bapaknya yang jajanin. Ya. Tenang ada pasang. Udah. Itu kan ponakan lu. Pinggir dong. Ayo, blok. Saya kedip. Jagoan kita main duduk aja itu. Duduk mana? Jangan lama aja lah berantem. Ayo, dua. Ayo. Yang kalau berantem sama anak kecil mah yang tajam-tajam taruh. Taruh. Batu cincin. Taruh. Golok, taruh. Jangan diam mulu. Golok. Jam tangan udah. Golok. Golok taruh. Iya. Masih ada yang tajam nggak sih? Masih. Apa? Ini. Awan. Gua lemparin lu, mana mau? Banyak. Udah, oke. Makan. Gas. Nah. Bantu. Lah iya enak. Belum. Makan nasi sambil pegang sepatu, baju semua satu-satu. Ayo maju. Dulu. Tadi lu yang dipukul ini, yang ini yang begini. Udah. Mana jawaban abang? Ini aja lagi gua. Masih ada gua. Berantem. Lanjut dulu. Apa mau nyawer? Ya ini mau saya sama ini. Oh jadi lu jagonya? Wah iya. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang sama kebo. Buset, nah jago suruh sama kebo. Buset. Coba ayo bantu dong, dengerin. Lah gua suruh jadi ikan kebo. Iya. Waduh, sampah punya nama. Siapa lagi? Siapa? Gua. Hah? Is Yusuf. Oh Yusuf. Wah. Stop! Tukang keramang, kayu bilang tukang garong ada tiga. Terus? Lu kalau ngomong kudu punya pikiran lah. Ntar pindah mungkin pada tiga. Nah, gua cuma kepo. Bang, lu kenalin gua berguru tanggal 1 diganti harinya hari Sabtu. Ngomong depan gua jangan kebanyakan geratak gerutu, ntar gua pendem pala lu di bawah pisang batu. Waduh, pisang batu. Iya. Kayak kiong racun. Hah? Tanya kami siapa? Udah masuk. Oh, nama gua? Si Bonen. Si Bonen. Oh iya. Apa artinya? Bonen kalau malam babonnya sambil nenen. Pantesan rambut pada putih. Iya. Kenapa? Tangan kiri pegang tidak, tangan kanan pegang pikulan. Iya. Nih gini hari jangan banyak kita buktiin sampai makannya pulang. Udah. Gue kudu masuk nih juragan kita. Yo, biarin. Aduh, mau kalah. Tuh, Biarin. Belum. Tenang aja. Tenang ada golok, tenang. Bacok. Ayo. Taruh dulu. Biarin. Bentar. Makan dulu. Lo tenang aja. Yo, bro. Iya. Iya pokoknya udah kita lamain aja. Yang penting mah tambahin. Iya, tenang aja. Itu mertua. Udah tenang aja. Bangsa. Iya. Iya udah. Dilamain tenang. Nungguin rombongan dulu bang, katanya bang. Oh iya udah tenang. Iya, minum mau minum dulu dah lo. Ngaso dulu. Iya. Ngaso dulu. Ngaso dulu. Gua baru ini malam itu. Tenang bang. Sekarang kita lanjutin di dalam. Karena jago saya masih kuat. Masih kuat. Banyak, Bang. Masih banyak jagoan abang. Iya. Ah, sama saja jagoan saya juga masih banyak. Iya. Iya. Ah, udah bener. Terbalik mandi. Tadi posisinya lagi di mana? Lagi di mana? Lagi mukul. Lagi mukul. Kita lanjutin. Nih pegang. Tadi lagi gimana? Tadi tangan gue begini. Nih. Iya. Lagi begitu. Bang Sam lagi mau duit. Ya, yang dari Subang, tradisi Betawi. Oh, siapin sawer aja. Lanjut mandi udah. Ya ada. Bapak lagi ngerokok anu. Tuh. Tuh tradisi Betawi. Udah dong, di atas dong. Tuh, sama Bang Hasan. Tuh. Hebat. Mana jagoan abang? Wah. Sakin. Oh. Mau liwat, Tenang, juragan gua masih ada. Masih ada. Bang Sam. Bang Sam. Iya. Tong, jangan kamu kering. Pegang kalau gua. Nyari, gua pengen mandi darah. Halo. Nah, Oh, mandi darah. Ayo. Disiapin no. Lawan. Gue lah kagak ada ya. Lawan yang di bawah. Apa lo? Woi. Bonen. Woi. Tibalanya. Oh, tibalanya. Iya. Onggar. Onggar tibalanya. Mana panjang giginya. Ah, bawa ke gigi. Ayo. Oh, tenang-tenang aja ya. Bakal taruh gue nih. Kagak ada yang ngerti bahasa lu. Oh, tuh. Ketergantung amal dan perbuatan. Apa juga. Gue baru malam dong dapet duit. Ya. Ada. Lawan gua. Ayo, gua pegang punya. Apa? Apa Pukul. Tong alang-alang. Ya. Alang-alang banyak kuda. Iya. Tongkar. Iya. Baik lu pulang. Ah. Daripada tertidur jadi janda. Dia ngerusin bini gua, ya. Ayo, Ya. kasih jalan. Ya. Oh, itu. Jangan ditamu bang. Pegang nih kaki gua. Tangan. Woi. Yo. Awas. Buat, buat, buat. Woi. Woi. Bos, Buat, bos, buat. Buat, buat. Menang, Bos. Oh, us, Ya iya. Orang pengen makan apa? Ayo. Woi. Juragan kita Bang Kiano jangan larian aja. Buat. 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 Bos. Gua jambet. Awas. Tuh, empok kita udah ngerogoh tas tuh. Tuh. Ini dari Subang. Oh, dari Subang. Ya, makasih. Put. Iya. Tuh. Tenang aja. Yapin. Iya, alhamdulillah. Doain. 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 Biar sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Semoga pergi haji dan umroh. Amin. Amin. Doain. Iya. Nyawer, pergi haji nyawer. Oh, kalau yang mau pergi haji nyawer. Us. Awas. Cerigi orang yang main ini. Stop. Buat. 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 Masuk bang gigi doang. Awas. Awas. Eh. Buat. Buat. Baik-baik kena gigi. Ya. Bagusin. Oh. Dari sana datangnya. Kamu diam-diam aja. Siapin gampang. Tuh. Tuh dari juragan kita juga. Giliran goceng mah baru habis. Ini baru yang biru-biru. Ntar habis ini yang merah-merah. Oh, cepetan. Enggak, orang merah. Ayo. Ayo. Dan Subang nggak sia-sia mengasihkan rezeki. Iya. Waduh. Lalu gua tanya lu kesini mau ngapain? Gua? Iya. Wah, memasak masak. Masuk. Memasuk antar juragan gua tuh. Nah, ono udah duduk. Ceritanya yang lain itu. Juragan gua udah duduk, tinggal nyendok nasi belum? Iya. Makan mah gua juga belum. Hah? Siapa? Tenang aja Bang Sam lagi nukerin. Udah itu kan sekarang dong, pantes ya. Udah. Habis ini mau Bang Sam bayarin TM. Iya. Mundur Bang. Tetap. Gak mau mundur juga. Puas. Tetap juga. Waduh, golok. Beneran itu bang, goloknya bang. Hah? Aduh, pelan-pelan bang ya. Kasihan. Bang, pelan-pelan ya. Iya. Weh, pantang bagi gua. Pantang bagi gua. Awas. Ntar ditambahin. Awas. Oh, loh. Tuh, juragan gua. Oh. Mana bang? Udah mulai masuk nih, Bang Kiano. Oh, ini udah Belum. Kita berdoain. Iya. Berdoain, kita pengen tahu. Ayo. Gua bilang tadi sawer. Oh. Erwin bisa bagas. Yuk. Kita. Tuh, golok lagi. Golok. Hanya bangsa. Sanggup gelar darah. Bu, sanggup nggak gelar darah? Bangsa, sanggup. Gelar darah ini. Sanggup. Saya nggak sanggup. Dia bisa melawak orang ngomongin gua. BPJS belum ada. Hei, Ci, yang di sini. Buset, dia nggak tahu ada orang gua kalau kali. Maju, gua maju, ayo, sini. Udah, ya. Udah di sono enak kasar. Bang. Ya. Bagaimana Bang? Sekarang begini Bang. Rombongan yang dari Subang apa udah boleh masuk? Udah boleh masuk, udah boleh duduk. Juragan saya juga udah boleh duduk. Udah boleh duduk Bang. Iya. Sekarang kita bangga sama Bang Sam dia masuk melestarikan budaya Betawi. Betul. Nanti ada gambar promo. Ada gambar promo. Dari Fatimah Haji Nuri. Ini mantap. Iya Bang. Emang orang Betawi Bang kudu begitu. Iya Bang. Nggak boleh ngilangin tradisi. Betul. Iya harus kita jaga. Ya kita doain Bang Sam dan anaknya semoga sehat dan panjang umur. Amin. Acaranya berjalan dengan lancar. Amin. Semuanya sehat yang hadir di sini. Amin. Sekarang begini Bang. Bagaimana Bang? Kita berantem udah lama. Betul. Berantem udah. Iya. Tinggal kita makan Bang. Makan. Iya. Iya. Kata Bang Sam begini Bang. Nih dengerin. Iya. Tentang sepikul di belah tiga dari Labuan sampai Teluk Naga. Iya. Biar kata suku adat budaya kita beda. Iya. Tali persaudaraan dan silaturahmi tetap kita jaga. Iya Bang. Betul. Iya betul. Boleh masuk nih. Boleh masuk. Ahlan wa sahlan. Ya rombongan dari Subang dipersilakan menikmati hidangan yang disediakan. Iya. Ayo.